Ceist 12. Agus táimid chun bualadh isteach anois ar just 2 grafanna difriúla. Tá an t-iomlán déanta againn den ghraf cearnach. Tá sé go léir déanta. Right? Now, seo grafanna feidhmeanna inbhéartacha. Tá a lán le tabhairt againn ó na ceisteanna eile. Níl i gceist ach tá an foirmle beagáinín níos casta. Tá fx chun 1 os cionn x plus 2. So cuir isteach, faigh f0, f2, f3. So fx cothrom le 1 os cionn x plus 2. Anois, faigh f3, f1 agus f minus 3. Go raibh míle maith agat. Ok, bhuel linn, ní gá ach just x, an luach sin a chur isteach, so aon uair a fheiceann tú x, cuireann tú isteach an luach. 1 ar 3 plus 2, sin 1 ar 5, nó le áireamhán b'fhéidir ponc 2. 1 ar 1 plus 2, sin 1 ar 3, 0.33, agus an ceann seo, minus 3 plus 2, sin 1 ar lúide 1, sin lúide 1. Now, tá luach amháin deacair a dhéanamh, agus sin nuair atá x cothrom le minus 2. Mar tá 1 ar x plus 2, faigheann tú 1 ar lúide 2 plus 2, agus faigheann tú 1 ar 0. Agus ní féidir ciall ná réasún a bhaint as sin, níl sé indéanta. Ach ní gá duit ach na figiúirí a chur isteach. Smaoinigh i gcónaí go bhfuil y cothrom le sin, agus gurb é sin an x luach. So, pointe, mar faigheann tú 3 ansin, sé an pointe atá agat ná 3 i gcomhair x agus 0.2 i gcomhair y. An pointe seo, 1.33, agus anseo minus 3, minus 1. Ní gá duit ansin ach na pointí a chur isteach agus a tharraingt ar an ngraf. Níl luach fx sainmhínithe ag x cothrom le minus 2. Agus ag breacadh luachanna isteach, b'fhéidir gur chuir duine isteach 1 agus 3, b'fhéidir gur chuir sibh isteach 3 agus 5, minus 3 agus fuair sibh b'fhéidir minus 1. Agus is féidir leat na pointí go léir a chur isteach. Agus tá asymptote ansin, tá líne ansin agus ní shroichtear an líne riamh, sin an líne nuair atá x cothrom le minus 2, mar níl sé sainmhínithe. So tá an íomhá deas agus sin an graf inbhéartach. Ní gá duit ansin ach é a tharraingt agus aon rud eile atá le tabhairt faoi deara a lua nó a dheimhniú. Anois, an cheist deireanach den. Seo grafanna agus athróga eile. Difriúil go hiomlán agus tá saghas pátrún le feiceáil. Now má bhreathnaíonn sibh riamh ar soaps ar an teilifís nó go háirithe san ospidéal faigheann tú i gcónaí an duine fáil fáil bháis agus tugann sé ar ais agus is féidir leat an pátrún sin a fheiceáil i gcónaí, right? Nó b'fhéidir fiú ar daoine atá ag seinm ceoil nó rud éigin is féidir leat an saghas an patrún sin a fheiceáil agus é ag teacht i ndiaidh a chéile. Now, an rud atá á déanamh agat anseo ná ní gá duit ach é a léamh. Seo pátrún agus is léir go bhfuil sé ag teacht i ndiaidh arís ar a chéile air féin. Ag léamh ón ngraf, caithfidh tú a fháil amach cad é an period atá aige agus an raon atá aige. Cé chomh minic agus a thosaíonn sé arís. Now is féidir leat pointe ar bith a fháil ach tá pointe agam anseo, tá 6, 3 agam anseo agus pointe eile 16, 3 agus pointe eile minus 4, 3 agus gach seans déarfainn go bhfuil pointí eile mar iad le teacht. Anseo tá pointe agam. Minus 2, minus 1, 8, minus 1, 18, minus 1. Now, cé chomh minic agus atá an rud seo a dhéanamh cóip de féin? Duine ar bith? Cé chomh minic? Cad é an period? 10. Mar tá 6 agus 16 cosúil le chéile agus an minus 4 sin 6 plus 10 chun é sin a fháil, 6 minus 10 chun an minus 4 a fháil, nó an minus 2 plus 10 plus 10. Now ní gá duit an uasphointe ná an íosphointe a thabhairt. Pointe ar bith. Abraimis an pointe seo ag a 0. Tá sé arís ansin ag a 0 ag dul suas, 0, 10, 20. So is féidir leat é a fheiceáil. Ok? So tá an period cothrom le 10. Cad é an raon? Cad é an pointe is airde agus an pointe is ísle? Bhuel, sé an pointe is airde atá aige ná 3, sin an luach is airde. Abraimis brú fola nó rud éigin. Agus, agus anseo arís minus 1. So an luach is lú ná minus 1, ó minus 1 go dtí 3. So an rud a déantar ná period, cé chomh minic agus a athdhéantar an patrún 10 aonad. Raon, cad iad na luachanna is airde agus is ísle ó minus 1 go 3, cad é an raon sin 4. Faigh ón graf cad é F4. Téann tú amach go dtí F4, téann tú suas agus faigheann tú amach go bhfuil luach 2 aige, 4 2. Now seo an cheist deiridh ar fad. Cad é luach F4? Sin 2. Cad é luach F? 104. Smaoinigh, an gá duit an pátrún a tharraingt? Cad é an period? 10, nach ea? Cad é luach anseo? 6 3, 16 3, 26 3, 36 3, meas tú go bhfuil an luach céanna gach 10? So is féidir leat gach 10 a theastaíonn uait a bhaint. Ok? So cad é luach 104? Bain gach 10 is féidir. Cad tá fágtha? 4. Mar tá luach F4 cothrom le 2, caithfear go bhfuil luach 14 cothrom le 2, agus tá, agus luach 24, agus gach rud eile. Agus luach minus 6, caithfear go mbeadh, mar 10 arís. Ok? So ní gá duit ach é a lorg anseo agus ansin méid an pátrúin sin a bhogadh leis nó a bhaint de, cibé uair agus is mian leat. Just chun athbhreithniú a dhéanamh, tá sibh tar éis 3 ceisteanna iomlán a dhéanamh ar Páipéar 1. Páipéar, ceist 4, 6 agus 8. Níl aon cheist idir 1999 agus 2011 nach bhfuil clúdaithe agaibh. So tá 150 marcanna agaibh. Tá sé ag dul ag am lóin. So, go dtí a 2 a chlog. Ok?